Pirthe vang nakji kali, lasi ison ma ison ma ke ilitum talent dei kethek kachepaklang nang. Ilitum kethek kachepaklang ta ilitum ke dei non malom akai ke ilitum aphan avar asai mepik kethek talent chepaklang adim ta social media si bipik koklo dei. Nangli kopisi kethek ason chepaklang social media along. Facebook do, YouTube do, Instagram do, ason ason dopik dei. Semi non ilitum dei penang atum pelo kachini lake Facebook lapen YouTube dei. Instagram ke ke-use abang do ke do he, semi an, semi main ke la Facebook pen YouTube helo. Lasi ilitum kopi pi ma kethek ason atum chepaklang lapen hala Facebook a-role ateng ilitum klem nangpo, ilitum talent chepaklang mate ilitum ale longpo. Ilitum methang video upload ver nangpo, Facebook pen ta monetize longlo pote ilitum tangka semi longpo dei. Lasi ilitum kethek ason anuttin ado ilitum aphan arnam nangpi, mane dei anuttin masi adan kepi kaprek kaprek, lasi kopi kopisi nangtum kethek ason ma chepaklang non. Neli semi kethek ason semi pu na nangchethan bompo, lapen nangtum semi nangchethan non. Anpar itum la kethek ason an ilitum dei social media along semi pachethang nangpo. Semi akhai no akam le tangpo, mane la dei emethang kethek ason chepaklang nangpo. Penang atum ke chepa-viralji pupo, me heno a-video semi thap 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 pu lason ke heno. Lasi kethek ason talent pute emethang kethek dei. La emethang kethek a-video si ilitum upload nangpo. Lasi kadokave semi chini nangpo.